Tūtapa, tūtapa, tūtapa mai nuku, tūtapa mai whiti, tūtapa ki te ruanga, tū. Ko Ngāti Pikiao te iwi ki a Te Pōkiha Taranui ki konei ki Maketū, te iwi nāna a Tāwhiao i karanga kia haere mai ki konei ki Maketū ki te hui. Ko te take o te hui nei, kia whakakotahi te iwi o Ngāti Pikiao i raro i a Kīngi Tāwhiao. Nā, he nui ngā taonga i hoatu hei, me kī hei kawenata, hei pūmautanga ki tēnei kōrero, ki tēnei whakatau a Tāwhiao rāua ko Te Pōkiha. Koia tērā ko te pou whakairinga kara e tū ana ki Tūrangawaewae, ko te pou haki. Ko te mahi nui pea māna, mā taku rangatira nei a Rehua, māna a Te Arawa e whakakotahi. Koirā te tino kōrero i puta i te Kīngi i roto i ngā tau. Kāre i tutuki i a ia, heoi anō ehara i te mea kua mate tērā kaupapa karekau. Tihei mauri ora!